busuk jakcai zat nai disin debor marok busuk jakcai zat gena jobo kheu asuda debor mani gari bogal chalu burui khoroksa tom mane laisa debor ma da mane tamo bini gari kaya hinoi bo bono jabardasti khayo hino je gari driver chini borok bin gari no ma kanai hinoi phiaba tabuk je gari chalungnai takhuk bo phai kok sakate bo bangparong khamo hayada te bangparong khamo phia aboni bisingo je burui mukhangka bin kicha naithok no asu sitara boya buri ke kisa choli drom na haya diba bo je babe saka tamo debor majat nakar sanmani bangya ko bini bo nakar sanmani system mungya ko ba jong je borok mapsan paika hinke bo peter ulta puta kok sawa khanai tongya haisi ani chayangkha chini dofa ani lukurok ano nakar sedi ang next time mote haike salia ang wan sugoi sasenai ani bukhungni kogoi thangka abo kaisa mojango nini kai ma kurida bahano kurida nini bai kurida bonono romfrena naya ko haise bonono romfrena naya ko aroma ni bahanok ni kukui ni aro nong asu sana nangya aro nong sana nangya je chini buru ni safety korikha nungte bisa ko iko obo deborma o asuda deborma ni gari tam ko ba obo tam kok sagari tauram de ang khoroksa borok bai chini borok bai na ang walaikha chini borok bai na ang kutuk laikha ang bo bahike da walai nai o deborma musuk deborma bekol ang hake da walane bo ang bai sini laya phano chung chala rong te bisi markha walai lai bule mela rogo chungbu bulai baza kobak lai deborma bekol deborma musuk hinda bule lai aro hai hine da bulai lai hai hine da walai lai nung jebabe nakar sanane phaika jebabe nung dofa no je dofa o dofa tamo nung saisi maya na hai madong je community nung deborma no je nung bai thang deborma tutui jatchaya jat deborma asuda deborma ni gari nung je video phai sapai tamo ang hai chaya chin borok tutui deborma tutui hinai nung kokba nogoi je nakar sanani phaimani jaga nung video khai sai dong khoi desa nini je nakar sanmai system oba ang cha sajakli actually mobile kaisa yaga natere comment pori oi nirmo nakar sanmani system kha ha nirmo nakar sanmani system dang kha no je nakar sanani phaima jaga nung busu pete kha nung chinta khai naila je tiprasani bagoi borok yakung phati rioi chaya nung je tripura to dilli himbo chiri khok lai totra phati lai dong lai ha nogo asongani jora kuroi borok khobor haika yang waisa guroi dong lai je tiprasa yoknani bagoi kapra laijak je tiprasa wansuma hopung sapong muktru thaya o tiprasa rok no nung hai tiprajuk khoroksa buibe nosto khlaijak khai mungsa derai thangka hingkai nini bagoi siriknai o tiprasa rok no nung hai tiprasa ni mungno botnam khlainai kaham khlain muitu khlai de nong ani kok no nung hai tiprasa no botnam khlainai haise nung je wansabe walai khengke nung wansabe to nung mai sakala kamo ang je wansung nai mane ni kok ne mote nung o tabuk o deborma mani hai jataya jat
achuda debormani gari abo jesuk joli phanosi hai bukhugo phainani kono kokche kore an kai ang je wansuk ang kubangma wansuk naga je bin video nai kubangma wansuk naga ang jesuk joli phano ani borokno ang walai ka hingke ang kono dino obo o deborma musuk buslui deborma hai ang kono dino bukhugo phas phayata bahike phainai bo bahai jolo mung style bo e mane o burini chini borok ni salai wanjune phaising tan dong wanjune phaising tan dong haje bini wanjune phaising tan dong bo deborma no phiaba o ang video bar bar sao babso emon deborma tongo mukhang deborma borong ni mukhang ti prasa phiaba borong ni thui borong ni wansuk mung borong ni kok samung bebak wanjui haje bebak wanjui tini je buruni kok samani khanamani tal o burui asu normal buri biyamo siringkai bui phurungmani no khananai buri biyamo buini kok tui tongnai buri biya buri bini je kok samani khanai na dinor petere obo tam tam jani saka saisi lab kuri kya bo nakar sanane phaibo abo nakar sanani style ungkha kaisa yaka mobile nawe command pori woi obo nakar sanmani style lakhai no ha bini o kok sama khanaman jagan nor goromoi nai de o buri bahayang na haise basawa ani full video anor no phono malia bo ang bai tam khlaika nin bahanok bai nin bai mai khlaike nung bai ma tongkhamo dara kaisa boro comment khemani no basaw je ungmani kok salainai kutuknai walainai chin borok bai chin borkha walai to tongba walai o phiabaro deborma jat asuda jat chini borok hai jat chaya jat dunia kuroi chini borok ya deborma jat hai jat chaya borok dunia kuroi nung je nakar sanmane nini bon nakar hne chong accept khaimi haise ya khai community hoda tongo borok nono emon supragano emon romba nono nong kaham khai tesa phaidi social media o kaham kai bodrokha asugoi nung nakar san paide haise nini la ta khaidi kintu la khana baga ta phaidi nakar haike sania haise nung pura all community all ti prasano nung nakar masana haise chini tripura ni ti prasarok ano map khai residi ano nakar residi ang je bukhung ni kok mani je sajak tuing mani ang next time o haike salia ano nakar sidi ang pelai chaya khlaika pelai bul kok saka haike nakar san paji nini le khana bagata phaji nini o style khai yako mobile na woi social media common pori woi nung aro nakar sanan bagata phaji nung khoroksa burui kento nona ang respect ri tong tag bahaiche bukhung ni kusta akhoriya ko nung emne chap charayang na haiche atengo bukhung ni kono akhorglak ang respect ro khoroksa burui ingkai are buti jat burui nung ha gyan kore da nong saga lekha pora to khlaijak na ble o jorat tripura o bahai sesu soncholi tong nung sawai mano nijini topa nijini jat no tuyoi social media o nung viral khaika video no ha je topa nung o topa no nung hamya sawoi nung social media viral khaika nin sago gyan korida sari gyan to tona na nin sago asuboda gyan kore joli oi bo bukhung ni okhor thai no jesuk joli nai ব্যক্তি phano bahai khai je ang khoroksa deborma walai kha ei deborma bekol deborma musuk haike ta bulai no thajeng ang samani hai khoroksa jomati taku bulai khai ei jomati ga bekol jomati musuk haike ta bulai haike ta walai nini sago te prasani thui kore haise
Jadi nung kaham ke furumjak hingke nung nin kok samane line tiksa judang khamo haise. Bla. Bojoto debor marono sayafu. Bojoto tiprasarong sayafu. Bo o khoroksano simisi sapu. Bo aro nung aro sanaka saimano je chini borok naidi chini borok ngochi jono mahai saitong mahai khlai tong oma kaisa mo changkhamo. Abar nung tabuk sawaro jung joto ang joto no saya nai. Joto tiprasano saya nai. Nung joto tiprasano saya kai sabono sabo. Sabono sabo nung. Bahai joli mungubo. Bini mukhang nai nai lengor bayap song. Bawa nakar sana ni bhaiman da bin mukhang ekdom mukhang kathang haise. Kono bini look change koroi. Change. Nakar sana borok nge kita normal. Kisa kharong ma bui be kharok jaknani hai mukhang unghani bini o mukhang haye buya. Ekdom mukhang kathang tanglainani mahajat buroi mo. Bin mukhang kangwa naising nadi. Mukhang kathang haise. Bukhuk je bukhuk ni bhaimani je bukhuk ni bhaimani sanajat buroi mo. Kathang mukhang. Nakar sana ni bhaibo bo. O nakar sana ni bhaibo ne o video nuga ane tese dimak sotong kaije. Amo nakar san ma nengkha. O tikhe da borong nakar san. Tiprasarok amnesi buni dofa bai satok pitok khlaijago hanang pinang khlaijak tongo. Nung o Tripura ni beparo nung busuk saiman tiprasarok bo position khlaijak nung tamo saiman ang buji maya gento. Tiprasa ni beparo kok sana hingga wansugo kok sapai di ulta pulta phai kokta sapai di tiprasa do phata mo nung ব্যক্তি nung saimia ko nung. Abono sanai wansarok ba hingge norok ho dada hin phaine rok. Ho dada. Tini khoroksa tiprasa tutui nung obahai jendin bukhung ni okhormani ekdom saya haise. Ekdom saya. Nakar san padi, maaf san padi tesa kaham kai nin video chong naising tong haise.